holong nunga sada holong minang holoki dua rohanung adomu di padomu Tuhan ini. Leleng di tanah haholong imaan songona maka holong ihong alehan sudungan ainung ahu kodoho Jalaho di habiraku mamolus ngoluwo ai hodo nahu parsita torok nama akan aulinang nadeng
saur tu ngoluku merlas niro hama marpar bue holong tai sahat ro dina matua manang namu lagabitano pehita audoto na dua gabisada pinadomu ni tuhata pardengga basai sahat rodina matuan torok mari murakapi no parta audoto nagami si ingoton sude holong tai alama si tomua rohanang tahita imatang yanta torok nama akana ulinang nadenggani ala hosaur tu ngoluku perni dukung opu polta ala disodo no ang dawa takas dui bularong ulon ni anak kaham hono na pasal turunan las turunan jenuang pe upasah tay ma suara tu opu bimbing mulut todo dengan masih acara-acara tehikan nombor magature Inata daripada nadia nalulu permisi matur kami tuamu amanginang somoni nang tuna turang kami dohot turang kami udah kami saluna asa hubat kami tuani ulah nami begasan tikiau Numerus birat si amanginang hida pun hasuton masalah rat si Semua bermusim kami, kami, udah nami, sebelum dah mulai udah nama. Lalu dotang macam tu amat nama tu dia kata asanggiat, udah tahu lasmiro hati tu kata jalan dilihat ni cuaca di kita saluna, udah ada dotang. Ada
bedamang ma tu amat taraja do inata sore pada nalia naloro sa anggia panulungin na sida di ulaw no. Ada bedamang ma patulo adio. Asa siya mula-mula sengajur mula topa badang ma godang mula-mula kaos baru ma do godang soba aduh ada ba bedamang be godang subay bedamang ma godang mga leti asa anggiat lihat perhorasan lihat panggabian di hami sude hasuhuton terlubui ma di ianakon nami na mangalak pasu-pasu para bagas sosial bagas nito hata bedamang ma
dihamu anak kon nami joko kakak na cuma 7 hira-hira turulaka. Dihita peperan di Selugaun, dihita sudi. Di Solma hita Riding Sudena, hita hasudon peperan di Selugaun. Jadi di anak kota diamu inang paromesoni nang di anak ngida molo tum so dia pe di dalam ini meme nami Tuhanuna saya tua tamana masuk kunang mereka muala di godanga alai muhamalas ni rohani aka ama muna ina muna simatua muna lau pasahatot meme Tuhanuna. Jadi las marohani lagi muna, las marohani itu di muna. Utina, naik ke musik kami. Pedang mah pedang kami. Pedang.
kada dua muna sa suhu to kita di seluruh kaun las marwan daging muna las marwan itu di muna Butima IBB isok kita kritik mengadopkan ulang ta di senario Somita jadi mungkin atas may apumo dia pemuna pasu-pasu noli pasu-pasu nading dan tuang ari na ito dia lalas gerhanami do tamu Roma hamin wai alasi seda laskiro hado kita somon na manopa tu ado pamuna manang nasokot dia benom dalan ni sopa nami di nanak makalas sok kita yudokta sedarion ba dan sudah pulung jadi sakok dari dia dan sudah marsopa tu bulan iba na tapi sepatu bau nami akamang akan atulakut katulang na tapi susah dia atau asa takas sami rinting mahita ke lama kita manokba bulan ta musik dison aduk puan tuan dison aduk puan tuan
mahui na itiyo binay ito panuhatan. Panuhatan. Bay mamang kodang sediri laus baru mado hasatan. Beda. Nung atong ridik kami dison amang guru hopar day di ko kodo di jojo muna jala di nanas na bangi umusiya ka amang guru nung atong takas na kinong dilas ni rohata magudurhon anak do boru ni udah muna asa dia tu dikira na mangihut di bere nami di boru nami ang giyak ma gabi rumah tangga namar las ni rohay didikina di pasu-pasu di matama tubuhan anak tubuh karena yang menguru di las ni rohata di bertikianon mulu kami dia kau udah nungay ala tuk takas do humirik kami di buat tamuna dia ka uning-uning bataki tutu sehaja kamang borura neng rapak mahita marlas ni roha maka rason bere nami dok boru nami tarjon lima dia kamang boru Boleh ada itulah. jadi langsung lima di las ni roha tadi sawadus marwata tapi kita magodang ta Saudi jo. boru namion do amang boru namion naik boru kami marlas ni roha naik manor tur kami amang boru dilo na tua-tua asa siat juru muda-muda ninna siat juru muda topa badang magodang muda-muda laos padomu tubot yang sepa laos pahihutok damang tubot yang sahara asa marsahara kamang baru namion nag baru namion dinalahon manguda siulonon badang ma kami memang permusim kami jadi langsung lima totong nang doto aku nak kalang baru nami nyanda kata bodai mulai sangat neton pere namion basi lalu dah umat dokok kami asa marrohana tureon alai lau sida totong dinas ni rohatta lumba bibaditan yang nabi di dalam magodamon pere namion gabe dapat rokka potong rokat na gabe may rokat na sauna dua ala niya mang guru molutuk sa dia benon na boy apa sa tanya kanini nauli neni nadigan tubere nani do tuboro nani batunglas maruhama kaya kamang guru ate Oh, saja nih. amang para musin nami ditabanitan yang nami naik menion nami ma bere nami on boro nami on baik damang majolo musik nasak purmar mele
Dia kadewen yan ngoban dia kami kadulang na selur na dokter na tulang na alay yun bariban nila burkod akay na muda nila kado ibodokkan naing takas pasaton na dinas ni Rohana ala dia kamang guru mangido bertikir kami sa tokin asa tumak kauliwan yang kana burkod lau pasatut tu bariban na dia kamang na tole na beko Semua. 57 Ison ron hamika. Akanti bariba ison. Kumulat kami pejong-jong ison ka. Rong ison mahami. Alamar mga bahero matanarong alam situasi kata. Ison kami jong-jong rang mga patuduhon siya ron nami ka. Kung sa dia peka nang pe kamyon. Go ma rohami las marohan itu di majalong kada. Saya juga be nama enak botodo parang metot tujuan ari. Saya akan Tuhan ma anak tahun do perbeto tujuan hari saya sibot lagi amon di bagas keluar kata tujuan hari bisa ini maju kak pasaratan maju sonari kelas baru mandi pada mulas baru mandi totin saya makurasi mas halan di ebakku opusi pare so ini maju pasaratan Guna rap para musik. Akan
at kami minihanya kahula-hulap sa luna basitag ba matokina muna itong sila be basitag ba matotong asim na alay na rumikot di naman opor lulungain dito nga tungulin pakyong mo mele pakyong mo maitoy pakyong mo naburuno ni di na sosyadiyay na pasat kami doon nani masungupad doktor ni natutua bago na marhanto manaliagatan di Robian horas matong lay kuy botok ko na baruku salu na mamok ka na maramarangi dinala humat sa Romeme siyang hani hula-hula mo na tuipas na mahami na pasanto silungko di mamang baro matutog langsung sinabi inok na dua-dua asa tinawin na IQ binain tu panuhatan bandamang si Tio-Tio las padong utuhasanan Hula-hula namin na libangan. Baik dah mga bapak.
buka mo ni Pangilingan na batanang tulas sa amin, di ba sa nahibasong, tupo ulam na. Sehat na kami sa mga na moro na urot namin, alamita, kasi na moro. Lalu bumiman ang diha muna, pati namin. Dilok na dua-dua, siya dulu sopa. Ay sama, udang mulai-mulai na, pagod, palu mo ng sopa, natin na, sehat namin, nakamuro namin yun. Oras mo. Ada ba? Bau dia terima kasih ini ketulang na berjunat tulang na lagu. Alang na malo nami. Nunga takas ridik kalau disok. Lumoy netong di hula-hula nami. Asarong aja yang tersok ba hula-hula nami om. Bedang ma, bedang sope. Pesta Sanario, dengan Jalauli, Sudeno Radio, Marlas ni Ronabe, Namardongat tubuh, nang dogot porben, Sarado ng rohata, ng gula-gulabe. Sahat masuk-masuk nasi ate batang tibu maranak marboru pasari peono ang giat keluarga nagame si tiru di jolo ita jolma nang di jolo di Tuhan ako nalangina nariat na dalam ado kurang lebih mga cuma Sunod, uli malamunan, majalawin sude Mauli ate man, pipapain ang muna Sude pangurupiyong tangiyan tupagpe Oras na mga leho, oras di na majalo Oras marina ulan, oras manang natinggal Sitay ang giat si Tirua rumah tangga sahat-sahat mison sahat